Después asumí puesto el nuevo director regional del Bureau of Fire Protection o BFP9, Fire Senior Superintendent Carlito Oseña este lang mes, diferentes junta y actividad el esperanza conducía el oficial na su maga personalized na región para identificar el estado y situación del BFP. A según con Oseña, uno na su prioridad como el nuevo director regional, amo para establecer el un Emergency Medical Rescue Services y el Mobile Repair Unit. I think I have to establish the special rescue unit. And then at the same time, I have to establish the emergency medical rescue services for Zamboanga City, which will be managed by the region. And we have to create here and establish the mobile repair unit. We have already the equipments. It's just a matter of implementing, and we have to sustain the operations of these equipments. Puera con este necesita también según aumento facilidad el BFP como maga escalera para na maga high rise building donde ta sucede quema. Él necesita también según aumento personalized el BFP de 50% na entero país. Este siguiendo el aumento número de maga equipo y aumento población a cada cual area of responsibility. A según con el director regional del BFP base na su assessment, llegar a la operación del maga bombero, talipa según el necesidad para mejorar el radio communication del bureau y también establece un water source na maga strategic places. One of my priority now when it comes to operations is communications. If you have noticed na we have limited communications, actually some of our radio communications being bought by the personnel itself. So that is number one. Second is we have to establish our water source. Igual lang ba si tiene to pusil, no ito bala, si tiene to patak, no ito undi sa kalagwa. So it's useless. Now, our solutions to that, yung mga interior part of the barangays, we need to, let's say, relay. So, L1 siguro entra almost Diutay, and then we have to establish positions as to what particularly to be covered in order to confine the spread of fire. And then we will just supply water. Ayer lang según ya tiene un courtesy call el nuevo director regional na oficina del alcalde. Uno del cosa ya pidi el BFP na gobierno local amo para el rehabilitación del edificio del BFP Regional Office aquí na Mayor Cesar Climaco Avenue. Esperanza también según con el implementación del maga programa na región bajo na mandato de la oficina central. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.